sabarih panggilan Sang Roh Datuak, nan namo salamo pangka karajo nan bino. Ado juo ko lah jauah nan ka dinanti, baiak pun ampiang nan ka dinanti. Suko pun bitu. Iyolah nak babarih kami pituah dari Datuak nan sabatang. Anyo Datuak. Lah sampai Datuak Lompuah. Bilang sainggo itu dahulu Datuak Lê Lompuah. Saba molah Datuak, sabintaro nak ambo payokan kapado sagalo Datuak, nan namo silang pangka, karajo nan junjuang. Karano kami sadang balega nan sasak, batinggang nan sampik baru. Anyo tu. Lah sampai Datuak. Bilang sainggo itu dahulu Datuak Lompuah. Nan kaduo lah babarih kami pituah dari Datuak nan sapatah nan lah sanang ati sagalo itu sarato saro. Lai. Datuak Lompuah. Iyo, lalu kalau Datuak Lompuah. Nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, iyolah ambo payokan kapado sagalo Datuak nan namo silang pangka, karajo nan junjuang. Nan pituah daripado baliau, anam bajo kuak di ateh panggilan kami nan namo silang pangka, karajo nan junjuang. Jokok nan jauah, iyo balun datang, nan ampiang balun tibo. An bai kini, iyo saba juo nan kami mintak kapado sagalo Datuak kito, sarato sagalo guru dahulu anyo tu. Sakian nan ka baiyo nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, iyolah tu. Lah sampai di Datuak Lê Lompuah. Bilang sainggo itu dahulu Datuak Lompuah. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo. Jokok basaba, saba molah Datuak, akan tapi gak sagirokan anyo Datuak. Baitulah. Tuah. Nan ka dipulangkan kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo. Alah di ateh saba Datuak tadi. Lah babaliak ko lah urang nan pai, lah tabawo ko lah nan dijapuik, sungguah pun bitu. Iyolah nak babarih kami pituah dari Datuak nan sapatah nan tu. Anyo Datuak. Lah sampai Datuak Lompuah. Bilang sainggo itu dahulu Datuak Lê Lompuah. Saba molah Datuak, sabintaro nak ambo payokan kapado sagalo Datuak nan namo silang pangka, karajo nan junjuang dahulu. Anyo tu. Saba itu. Datuak Lompuah. Iyo, lalu kalau Datuak Lê Lompuah. Nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, iyolah ambo payokan kapado sagalo Datuak nan namo silang pangka, karajo nan junjuang. Nan pituah daripado baliau, anam bajo kuak di ateh panggilan kami nan namo silang pangka, karajo nan junjuang, kan iyo juo bak pituah Datuak. Si buntu babaju gadang, barih batanti bakasumbu. Jokok nan dituduah, iyo alah lah datang, nanti alah tibo. Kalalunyo bana, elok lupo lah sapamandang. Sakian nan ka baiyo nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, anyo tu. Lah sampai di Datuak Lê Lompuah. Bilang itu dahulu Datuak Lompuah. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Dan kato elok rupo kan alah sapamandang, alamaik pakarajaan ka salamaiknyo. Lai Datuak. Lah sampai Datuak Lompuah. Bilang sainggo itu dahulu Datuak Lê Lompuah. Nan kato lah barih kami pituah Datuak nan sapatah nan tu, lah sanang ati sagalo Datuak nan namo silang pangka, karajo nan junjuang, iyolah tu. Pado Datuak, Datuak Lompuah. Iyo, lalu kalau Datuak Lê Lompuah. Sungguah pun Datuak, dan kato lah rapek sagalo Datuak kito sarato sagalo guru barang sado nan hadir siko ka tampek ambo mangambalikan parsambahan. Anak badi ambo, kan tidak pulo toh ka taratok, ka tabilang, ka tasabuik namo, ka tapuji gala, malainkan sambah data parsambahan ambo. Sungguah pun sado itu, ka saisi rumahnyo lah ka tampek ambo mangambalikan parsambahan. Anam ba kapado Datuak Pono Batuah lah tampek kumbalinyo parsambahan ambo, anyo tu. Kapado Tuan kito lah Datuak mangambalikan, anyo tu. Adapun nan kami pun parsambahkan kapado Datuak, nan pituah daripado sagalo Datuak nan namo silang pangka, karajo nan junjuang. Alah sabaik kadudukan sagalo Datuak kito, baik kadudukan sagalo guru. Sagalo Datuak, manti nan parbilang, dubalang nan paritupan, sarato mudo nan gagah. Anam bajo kuak di nan salawik salamo nangko di ateh adauk kadudukan. Kayu bana langkuah badiri, bak karangan angkuah batambuah, bak mansiang arak batiup, bak bilang angkuah basukek nan bak barimbang. Anam bai kini, Cukuik tidak dalam liriknyo, antah tidak dalam tambonyo. Nan di iduang cukuik takapangkakan pangka, cukuik takaujuangkan baiak nan tapi, cukuik takasangkan atau tangah, cukuik takatapikan. Cukuik ado tairiang jo nan tagendiang. Suah pun baitu, iyo nak bari kami pituah Datuak, nan sapatah nantun, anyo tu. Lah sampai di Datuak Lelo Batuah. Bilang itu dahulu, anyo tu. Sabalah Datuak, samintaro nak ambo kayuakan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru dahulu, anyo tu. Saba, anyo tu. Datuak Lelo Batuah. Iyo lalukanlah Datuak Pulau Tuah. Nan sapanjang pasambahan Datuak tadi, iyo ambo payuakan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Nan pituah daripado baliau, lah dipandang, lah dilapeh pandang ilia jo mudiak, lah dibuang caliak kiri jo kanan, pandang jauah lah talayangkan, pandang ampiang lah putiahkan, pandang utuh lah pariankan. Kalau jo bana, di ateh kadudukan sagalo Datuak kito, baiak kadudukan sagalo guru. Abani kini, elok kato jo mupakaik, baiak rundiang jo bayu, iyo lah ganggu dada, balantai papan, lah aluh balantai kulik, dari jin balantai kami. Abani kok ado duo nan teriang jo tagendiang, lai nak Datuak niaik jo sangajo. Lah sapai saba jo rila, lah batunduk suku jo maaf. Sakian nan ka baiak nan sapanjang pasambahan Datuak tadi. Anyo tu. Lah sampai Datuak Pulau Tuah. Bilang sainggo itu dulu Datuak Lelo Batuah. Tapi tuah daripado sagalo Datuak nan namo Silang Pangka Karajo nan limo. An badang kato lah rata, balantai papan lah aluh, balantai kulik lah licin, bak dinding camin lah janiah bana, bak ibarek aia mato kuciang. Jokok satitiak lah kami lawikkan, sakapa lah bagunokan, sapatah lah barimbokan. Satapak tidak lalu, satapak pun tidak surut, lah kabek arek rumati tantang itu. Abatonyo kini nan ka dipulangkan juo ka Batunan. Alah pihak pado kami juo nan namo Silang Pangka Karajo nan pinduang. Iyo bana lah bak ibarek urang tu utang kami nyo lai. Anak bajo kok di nan salalu salamo nangko inggo ka kacik utangkan juo jo ansua lain-lain inyo bayaran. Anu mai kini, nak mangasuah kami di ateh utang kami nantu. Sungguah pun baitu, iyolah nak bari kami pituah Datuak nan sapatah nantu, anyo tu. Lah sampai di Datuak Lelo Batuah. Bilang itu dahulu Datuak Pulau Tuah. Sabalah Datuak, samintaro nak ambo payuakan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru dahulu, anyo tu. Saba, anyo tu. Datuak Lelo Batuah. Iyo lalukanlah Datuak Pulau Tuah. Nan sapanjang pasambahan Datuak tadi, iyo ambo payuakan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Nan pituah daripado baliau nan kato lah bak ibarek urang barutang sagalo Datuak nan namo Silang Pangka Karajo nan junjuang. Pakaikan molah nan sapanjang pituah sagalo Datuak kito. Jokok di nan salawik salamo nangko, inggo kacik utang ka iyo jo ansuran sainyo nan jo bayaran. Abani kini nak mangasuah Datuak di ateh utang Datuak nantu, balalukan sajo nyo lai. Sakian nan ka baiak nan sapanjang pasambahan Datuak tadi, anyo Datuak. Lah sampai Datuak Pulau Tuah. Bilang sainggo itu dahulu Datuak Lelo Batuah. Ado barang kato lah bari kami pituah di Datuak nan sapatah nantu, lah sanang ati sagalo Datuak nan namo Silang Pangka Karajo nan pinduang. Lah bakuasokan sajo di janang itu, anyo tu yo. Baitu Datuak. Datuak Lelo Batuah. Iyo lalukanlah Datuak Pulau Tuah. Nan ka dipulangkan kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Jokok tidak, baban Datuak nan banamo Silang Pangka Karajo nan junjuang, kan iyo alah lah bakasuah. Bana ko mati. Abani kini lai pulo ko lah ka bababan sagalo guru kito, barek nan ka dipikua, baiak ringan nan ka diinjak. Sungguah pun baitu. Iyo nak babari kami pituah dari Datuak nan sabatang. Ah, nyo Datuak. Lah sampai Datuak Pono Tuah. Bilang saitu itu dulu Datuak Pono Tuah. Saba ambolah Datuak, samintaro nak ambo paiyokan kapado sagalo Datuak, nan namo silang pangka, karajo nan junjuang dahulu. Ah, nyo Datuak. Saba nyo. Pasambahan Datuak tadi, iyolah ambo paiyokan kapado sagalo Datuak, nan namo silang pangka, karajo nan junjuang. Nan pituah daripado baliau. Anu baju kuak ka baban di sagalo bukik tu, barek nan ka baliau pikua ringan ka dijinjiang. Iyolah iko mah Datuak. Padang kato lai bapaliekkan, ah, nyo Datuak. Kan iyolah mangajikan batigo urang. Nan partamo mangajikan dunsanak kami, Hajah Yusnida binti Abbas. Nan kaduo mangajikan Hajah Gusti Kasuma Wardani binti Abbas. Nan katigo mangajikan urang sumando kami, Haji Edi Fahmi binti Agus. Batigo baliau sajalan. Kamudian dari sampai 120 ari labiah. Kamudian daripado itu pulo lah maanak aluih urang tuo kami nan talah tadahulu daripado kito nan kami warisi. Sakiro-kiro itu, baban barek nan ka dipikua ringan nan ka dijinjiang di sagalo kito nyo lah Datuak. Lah sampai di Datuak Pono Tuah. Bilang itu dahulu Datuak Pono Tuah. Nan pituah daripado sagalo Datuak itu sarato sagalo guru. Dan kato lah paliekkan tampuak jo tangkainyo, baiak pulelo jo tampaknyo. Lah bakosokan sajo di guru kito nyo lah Datuak. Baitu Datuak. Pado Datuak Pono Tuah. Iyolah juo Datuak. Babari kami janang tu. Baitu Datuak. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى وليسرك اليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير. إن هذا لهو الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. لا إله إلا الله. بسم الله yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta. Banyak lagi Belando ni. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. La ilaha illallah. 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 Datuak Bagindo Basa, ambo minta izin sarato minta maaf, anyo tu. Baliau angku, angku Datuak, Datuak Mangkek Bajolang Lelo Maju. Ambo minta izin sarato minta maaf, anyo tu. Baliau Datuak, Datuak Panuah Tuah. Iyo lalu kalau Datuak Lelo Tuah. Nan ka dipulangkan pado Datuak, alah pihak pado diri ambo, kabasaran di sagalo Datuak kito. Iyo bana lah tatukiak jajak di laki, tasilala jajak di murun. Sakian nan ka dipulang do Datuak, Datuak Panuah Tuah. Lah sampai di Datuak Lelo Tuah. Bilang itu dak unduaknyo tu. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Dan kato lah tatukiak jajak di laki, tasilala jajak di murun. Jokok di nan salawik salamo nangko. Jokok jalan malerengnyo dek tu. Sakian nan ka bayia nan sapanjang pasambahan Datuak tadi. Ah, nyo Datuak. Lah sampai Datuak Panuah Tuah. Bilang sainggo itu dulu Datuak Lelo Tuah. Nan kato lah bari kami pituah di Datuak nan sapatah nantun. Lah sanang di sagalo Datuak nan namo silang pangka karajo nan junjuang. Lah bakuaso dan sajo nyo Datuak. Baitu dulu Datuak. Angku Mangkudun Gamuak. Babari kami izin anyo Datuak. Baliau Datuak, Datuak Rajo Bangkasa. Babari ambo izin sarato maaf, anyo. Baliau Datuak, Datuak marajo. Babari ambo izin, anyo tu. Pado Datuak, Datuak Rajo Sulaiman Ampek Korong. Pado Datuak, Datuak Bagindo Santing. Babari ambo izin, anyo tu. Pado Datuak, Datuak Kampuang Dumanang. Babari ambo izin, anyo tu. Pado Datuak, Datuak Sati Caniago Kudiak. Babari ambo izin, anyo tu. Baliau Datuak, Datuak Tangga Barani. Babari kami izin. Baliau Datuak, Datuak Rajo Bagindo. Babari ambo izin, anyo tu. Baliau Datuak, Datuak Paduko Rajo. Babari ambo izin, anyo tu. Baliau Tuan Malim Rajo. Babari ambo maaf, anyo Tuan. Baliau Datuak, Datuak Basa. Babari ambo izin, anyo tu. Baliau Datuak, Datuak Rajo Bujang. Mari kami di satu rumah tu. Baliau Datuak, Datuak Puto Sopi. Babari ambo izin, anyo. Babari ambo izin, anyo tu. Baliau Datuak, Datuak Pangulu Sati. Lalukanlah, Datuak. Babari ambo izin, anyo tu. Alah dulu, Datuak. Lalu tu. Babari ambo izin, anyo tu. Lalu tu. Baliau Datuak, Datuak Pangulu Sati. Iyo, lalukanlah, Datuak, lalukan. Babari ambo izin, anyo tu. Lah dulu, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Panotuan dari Udik. Babari ambo izin, sarato maaf, anyo. Baliau Tuan, Tuan Malim Batuan. Lalukanlah, Datuak. Bari kami izin satu maaf, Datuak. Lah samo-samo, Datuak, lalukan. Baliau Tuan, Tuan Malim Mudo. Iyo, lalukanlah, Datuak. Babari ambo izin, anyo. Baliau Datuak, Datuak Rajo Basa. Lalukanlah, Tuan. Babari ambo izin, anyo tu. Ado ulu, Tuan. Baliau Datuak, Datuak Sati Alam Surami. Babari ambo. Ado ulu, Tuan. Datuak, Datuak Rajo Patipa. Babari ambo izin. Baliau Tuan, Tuan Malim Sati. Babari ambo izin, anyo Tuan. Datuak Panotuan. Iyo, lalukanlah, Tuan, Tuan. Sungguah pun Datuak, dan kato lah rapek, sagalo Datuak kito, sarato sagalo guru barang sado nan hadir siko, ka tampek tu ambo mambalikan parsambahan. Anak wali ambo, kan tidak pulo toh ka taratok, ka tabilang, ka tasabuik namo, ka tapuji gala, malainkan sambah data parsambahan ambo. Sungguah pun sado itu, ka saisi rumahnyo lah ka tampek ambo mambalikan parsambahan. Anak baa kapado Datuak Pono Batuah lah tampek kumbalinyo parsambahan ambo, anyo tu. Kapado Tuan kito malah Datuak mangumbalikan, anyo tu. Adapun nan kami pun parsambahkan pado Datuak, nan pituah daripado sagalo Datuak, nan namo silang pangka karajo nan pinjam. Alah sabananyo dan alah talatak di adapan sagalo Datuak kito, bek panarimaan sagalo guru. Nan janyo pikiran ati kami nan namo silang pangka karajo nan pinjam, iyolah langkuah bacando cukuik di janang nan malatiang. Abaisnyo, iyolah nak mintak batarimo di Datuak basamo-samo. Nak tantu kurang ka ditukuak, peto jo sentiang nan ka dibilai, umpang nak kami sik juo. Anu bajo kok balabiah, lah sadio sajo ka batambah. Sakian sambah jo titah nak nyo balaku pado Datuak, Datuak Panotuan. Lah sampai di Datuak Lelok Batuah. Bilang itu dah, buahnyo tu. Sabalah Datuak, samintaro nak ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Dahulu, anyo tu. Saba, anyo tu. Baliau Datuak, Datuak Lelok Batuah. Iyo, lalukanlah Datuak Panotuan. Nan sapanjang pasambahan Datuak tadi, iyo lah ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Nan pituah daripado baliau dang kato lah maibokan sampai Datuak di ateh dang nan talatak. Jokok di sagalo Datuak itu sarato saribu. Lah batarimo salamaik sajo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Sakian nan ka bayia nan sapanjang pasambahan Datuak tadi. Ayo Datuak. Lah sampai Datuak Panampuah. Bilang sainggo itu dulu Datuak Nino Batuah. Nan pituah daripado sagalo Datuak, nan namo silang pangka karajo nan junjuang, an badan kato lah tarimo jo ati nan suci muko janiah, bak pituah Datuak juo. Ka parak tanang siriah, ka rimbo rambah paku, ka limpanang di kida jalan, paik aia bapaga pandan. An badan kato kandak lah buliah, pintak pinto lah balaku, lah sanang ati sapangkalan, tarik aia basuah lah tangan nyo lah tu. Baitu lah tu. Kalau kuat naik, lihat pas sudah tu. Ajar dia. Bumi adalah sudah. Baru Datuak, Datuak Nino Batuah. Iyo, lalukanlah Datuak Panampuah. Nan ka dipulangkan kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo. Alah sabarih di ateh pambari Datuak tadi. Iyo bana lah baibaraik urang balai sagalo Datuak kito sarato sagalo. Lah tibo biduak di labuan. Sungguah pun itu, iyo nak babari kami pituah dari Datuak nan sapatah nantun. Ayo, Datuak. Lah sampai Datuak Panampuah. Bilang sainggo itu dahulu Datuak Nino Batuah. Nan pituah daripado sagalo Datuak, nan namo silang pangka karajo nan junjuang. Ko lah baibaraik urang balai sagalo Datuak kito lah sampai biduak ka labuan. Bagelekkan sauh turunkan si kocik, alamaik nan kodoh ka baranti. Sakian nan ka bayia nan sapanjang pasambahan Datuak nantun. Ayo, Datuak. Lah sampai di Datuak Nino Batuah. Itu dahulu Datuak Panampuah. Dang kato lah babari kami pituah dari Datuak nan sapatah nantun, lah bakuasokan sajo, iyo, Datuak. Baitu. Buliah Datuak, Datuak Panampuah. Iyo, lalukanlah Datuak Nino Batuah. Nan ka dipulangkan pado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak, nan namo silang pangka karajo nan junjuang. Alah, rupo nan sabana iko nangko ko mah, Datuak. Ado baju kok dari cading mangko bari bak karangan nangko batamo bak mansiang arak batiun babilang. Ado baik kini lah kusuk suto tanun bak banang putuih tangan. Sungguah pun baitu, iyolah nak bari kami pituah Datuak nan sapatah nantun. Ayo, Datuak. Lah sampai di Datuak Nino Batuah. Bilang itu dahulu Datuak Panampuah. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo. Dang kato lah kusuk suto di tanun bak banang putuih di tangan. Kok lai basuo ujuang jo pangka, alamaik busuak ka salasai, tandonyo karuah lai janiah. Sakian nan ka baiak nan sapanjang pasambahan Datuak tadi. Anyo tu. Lah sampai Datuak Panungguah. Bilang sailmu itu dulu Datuak Tuan. Nan kato lah bari kami pituah di Datuak nan sapatah nan tu lah sanang ati sagalo Datuak nan namo silang pangka karajo nan junjuang. Lah bakuasokan sajo di janah itu aja. Baitu lah, Datuak. Iyo lalukanlah Datuak Panungguah. Nan ka dipulangkan kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato saguru. Jokok tidak, muarokan sadang di lingka karang baru tu. Bana tu, Datuak. Apalagi kini sorang manyuruak galah lalu sambia baranang di nan aia, nan ikolah raso ka jadi. Sungguah pun itu, iyo nak babari kami pituah dari Datuak nan sapatah nan tu. Anyo tu. Lah sampai Datuak Panungguah. Bilang sailmu itu dulu Datuak dulu tuan. Nan pituah daripado sagalo Datuak nan namo silang pangka karajo nan junjuang. An badang kato lai di palu, di tingkah bani di lingkuang, adaik jo pusako lah ka manjadi nyo lai kato baliau. Sakian nan ka baiak nan sapanjang pasambahan Datuak nan tu. Anyo. Lah sampai di Datuak dulu tuan. Bilang itu dulu Datuak Panungguah. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato saguru. Dan kato lai raso ka manjadi. Bapanyuruah Datuak suruah cari parapian sarato jo main. Sakian nan ka dipulangkan Datuak, Datuak dulu tuan. Lah sampai Datuak Panungguah. Bilang sailmu itu dulu Datuak dulu tuan. Baitu pulo Datuak, akan tapi saba pulo Datuak samintaro saragonyo kami balingka di nan sasak, batingga nan sampik baru anyo tu. Saba. Iyo, lalukan Datuak Limo Batuah. Nan ka dipulangkan pado Datuak, alah di ateh parmintaan Datuak tadi. Iyolah tibo parapian sarato main di adapan Datuak nan namo Silang Pangka, Karajo nan Junjuang. Sungguah pun baitu, iyolah nak baliak kami pituah Datuak nan sapatah nanti. Hanyo tu. Lah sampai di Datuak Limo Batuah. Nan itu dahulu Datuak Batuah. Nan pituah daripado sagalo Datuak itu sarato sagalo guru. Dan kato lah tibo parapian sarato jo komayan di adapan Datuak nan namo Silang Pangka, Karajo nan Junjuang. Bapasang kaua, bapanggang komayan. Sakian nan ka bayia nan sapanjang bapasang Datuak tadi. Anu Datuak. Lah sampai Datuak Pulau Tua. Bilang sainggo itu dahulu Datuak Pulau Tua. Baitu. Pado Datuak, Datuak Pulau Tua. Iyo, lalukan Datuak Pulau Tua. Anu gadang kato kaua ka dipasang, kumain ka dibaka. Adapun nan niaik di kami nan banamo Silang Pangka, Karajo nan Junjuang, iyolah mangajikan baduo urang. Nan partamo, iyolah mangajikan Hajah Kusminar binti Abbas. Nan kaduo, iyolah mangajikan Gusti Kasuma Wardani binti Abbas. Abai ko di kami, nan banamo anak cucu baliau, sarato dunsanak jo sudaro, karib jo baik, ipa jo pabisan, sarato urang nan jo kampuang. Kami arok juo iduik lai ka lamo, disangko umua lai panjang. Anu baik ko nan salawik salamo nangko, samaso badan baliau lai segeh, samaso tubuah baliau lai sehat. Kanyo bana lah, bak pituah Datuak Kuo, di bawah kudo urang lapeh, di padang kudo kaja, di pasia samo baranti, simpang jalan kurek kaji, tampak nan dari Pulau Koto. Putuih baraso ka baulek, gantiang baraso ka baambak, auih ka bakeh mintak aia, lapa ka tampek mintak sasi, ka pabuek litak pulang jalan di kami nyo lai. Jogok gadang, iyo bana ka anggun-anggun, jadiak ka murai-murai, ka tampek kami bayuyu, ka bakeh batido-tido, ka lawan cantung-cantung, ka tampek kiro ati. Iyo bana lah ka bakeh tuluih pikiran, pikiran di kami, hanyo lah tu. Kan iyo bana ajang-ajang di dalam nagari, urang elok salendang rundi. Nan ka ramo, ramo di tigok, itam mangato di tangah rumah, ka bamena rumah nan gadang, ka samarak urang nan jo kampuang. Ka kunci peti biliak nan dalam, ka santuang peti nan mangewang di kami, hanyo lah tu. Lalu, Bang. Jogok tubuah rarak nan diriang, jauah bak raso ka inyo sonsong, ampiang ka inyo bapulang. Jo lanteh jo lapiak nan kambang, banta nan baratok, langik-langik nan tagantuang, sarato jo tabia nan tarantang, nangkok di siriah di carano. Sarato mamak jo niniak batenggang, babulik ka balakang. Tasawok juo baru sabanta, hanyo atu. Ambai nan jogok tubuah bak pituah Datuak, jogok tubuah dalam nagari kito nangko kumato. Jogok baliau nan pandai maagak maagiahkan, pandai maukua manyangkokan. Baliau tagak di nan muko, baliau nanti jo tali galombang, sarato jo ratok sayo. Kami nan tidak cameh lai tantang itu, nyo lai. Lalu, kalau Apa di sinan? Kan juo-juo bak pituah Datuak. Si Muncak mambawo karung basimpang. Jalan ka Taratak, nak lalu jalan ka Muaro. Jokok congkak bana baliau di ateh pangguang. Elok di mato urang nan banyak. Manjadi ketua PKK molah baliau kironyo anyo lah tu. Lalu. Apa di sinan Pak Pitua Datuak juo. Ari patang kami ka Solok, sinan marantak si kudo bendi. Lampu nan nyalo, kini lah padam, imbau nan indak ka saruak lai nyo lai tu. Lalu. Apa di sinan Pak Pitua Datuak juo. Musajik di Koto Mumbang, mireknyo sampai ka tangah sawah. Sadang matoari naiak nan lah ilang, sadang mudo kami lah rapak nyo lai tu. Sukatan palanggak timah, panyukek padi nak rang talang. Lah takanak pakai rumah, lah taboyong rono, rang nan ilang, anyo lah tu. Abai kuak nan sarawik salamo nangko, baliau nan pandai, baimak, bacekeran. Baliau ka suronokan rukun Islam nan limo. Manaiak haji baliau ka Makkah Mukarramah. Baziarah baliau ka kubua Nabi kito, Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa di sinan Pak Pitua Datuak juo, lah runtuah jalan di Tanjuang, lulito di dalam saku. Iyo bana ka suluah korong jo kampuang, palito dalam suku di kami anyo tu. Apa Pihak pado di baliau kaduo nangko, urang kayo suko dimakan, iyolah urang nan babareh, nan bapadi, nan baayam, nan baitiak, nan bakabau, nan bajawi. Jokok salang abih dipasalangkannyo, jokok mamintak sakadar dibari Pak Pitua Datuak juo. Cicin bakatak, bacawek salinggik pinggang, nan suka pakai mintak, tampek si bansiak salang tenggang di kami kumatua. Satu palakaruah, nan kaduo, iyo lah manggajikan rang sumando kami, Haji Edi Fahmi bin Agus. An baiko di kami, nan banamo anak cucu baliau, iyo bana lah ka mandidik, nan ka marantau, nan ka maatok, nan ka bilang. Jokok kurang baraso baliau tukuik, sentiang baraso ka baliau pilai. Jokok nan usang lah baliau pabaru, nan lapuak baliau kajang, nan ilang ka lah baliau ganti koma. Kanyo lah ka manjadi rang sumando niniak mamak di kami koma Datuak. Pananti tamu nan datang, main panjawab alek kaluaran koma Datuak. Apa di sinan, iyo bana, bak ibaraik pagaran nan kokoh nyo lai tu. Pamaga anak ka panangkan sarato rumah nan jo tangguang. Apa di sinan, jokok nan sarawik salamo nangko, tak juo buliah sakandak padi sakampak di ateh batu. Tak juo dapek nan sakandak ati, sakandak Allah tu, anyo nan balaku. Apabilo tanun balukih, batiun bagayuang, balangkah babalabeh, kato pipatah di nan tuo. Mano lah nyo kato pipatah di nan tuo, salayu padi masak, balan nan induak ka ilalang, masaklah padi jo salibu, salibu lah rabah jo daun. Abih dayo badan talatak, pan tibo ka lailang, budi manuntuik kapado ilmu, babisiak kapado ilmu. Abadan kato ilmu babisiak kapado seperti ayat ini dalam Al-Quran. Fa iza jaa ajaluhum yasta'khiruna sa'atan wa yastaqdimuna. Apabilo ajal lah datang, sadatiak tidak dapek ganti, saat nan tidak dapek ampun. Sukatan panuah barih bapaek, nan punyo lah tang japuik, nan kanal lah tang bubuk. Tuah mambuek sakandak, tak dapek bajanji lai. Kayu gadang tabang jo kapak, tak buliah buang jo kalagai. Cukuik elok bana lah kato dunsanak nan banyak, tak juo ka lamo dunia baliau pakai koma tu. Ambai ini, sajak tiok daun talang babungo, tiok daun ditimpo inai, tiok taun malang basuo, tiok bulan kami ditimpo badai. Sajak baliau jatuah nangko turun dari janjang, pai nan tidak ka baliak lai. Tampek bagantuang nan lah putuih, tampek bapacik nan lah sagak. Lah tabang bakeh puncak, minyak sacangkia nan lah kabuang. Lah rabah rangkiang nan panuah, lah putuih kapeh tanjuang. Lah lapiah tangan suok tidak, tangi nan indak ka ujuak lai, pisau nan indak ka baengahkan nyo lai tu. Kalau singkek umua lah panjang langkah, lah talalu baliau batiko urang angku bapulang ka dalam tanah. Lah baik ado kamatian kami nan namo silang pangka karajo nan kunjuangkan iyo juo bak pitua datu. Dilangkah-langkahkan kaki, langkah kaki malangkah ka halaman tapijak batang bungo rayo. Dibilang-bilangkan ari, tiok-tiokkan ngaran sambia mangana aluh baliau nan katigo urang nangko. Jokok di ari nan sahari kini, baiak di malam nan samalam patang lah sampai saibak sainggo lah sampai saukua sajangko, lah sampai 100 ari labiah. Apo barakaik lah mambacokan di sagalo guru kito tadi. Barakaik ayat Quran nan 37 jo patah zikir jo tali 100 tauhid jo makrifat. Sampai pulo pahalo kapado arwah baliau sorang-sorang. Ah, ndak tu yo? Iyo, baitu, ndak yo tu. Sampai dapek juo lah ka lapang jokok basuo nangek, dapek juo lah taringin jokok manaruih seso, dapek juo lah sanang. Lapeh baliau nan katigo urang nangko daripado sakalintang. Baiak azab kubua sarato azab narako. Tinonglah balaku lah tampek arwah baliau sorang-sorang. Ah, ndak tu yo? Iyo, baitu. Kamudian daripado itu pulo, arato bando baliau nan tingga di kami ciek jo duo. Nan barupo ameh perak, nan tampan sawah jo ladang, sarato rumah nan jo tanggo. Dipacik arek, diganggan taguah, dipakai barakaik. Dapek juo manganang arwah urang tuo-tuo di anak cucu baliau di kamudian ari, ndak tu yo? Iyo, baitu. Kamudian daripado itu pulo lah manganang arwah urang tuo-tuo kami nan telah tadahulu daripado pulo kito nan kami warisi. Baiak mati darek, mati garik, mati domba, nan dabu mati karang, nan jojo mati gantiang pambatan. Mati nan indak takana-kana lain, nan punyo cancang jo latiah, nan punyo edo jahek sato banda jo buatan. Kasamonyo itu, tinonglah balaku lah tampek arwah masiang-masiangnyo. Ndak tu yo? Iyo, baitu, ndak. Sungai Tanang tapian mandi, barabah mandi di ulu singgah marasuak bungo padi. Bumi sadang padi manjadi tararak kambang baribu nagari aman sarato jo isinyo. Salorong masuak gorong di kampuang di dalam nagari kito nangko. Jokok Datuak sagalo pulu, ado saingko saingga ingko naiak saingga ingko ka ateh. Jokok Datuak sagalo manti, ado satimbang Datuak sagalo ulu barang, ado sarakah. Kito nan rapek saiyo sakato, andaknyo tu yo. Iyo. Salorong masuak gorong jo kampuang di dalam nagari kito nangko. Sagalo urang nan pajadi papayahkan pakarajaan kami nangko. Di duriak nan selu, di batang nan manyanda, di dahan nan buku, pucuak nan mampeh, di bandua nan tumbuah, nan malolong sakabek ayu, nan malolong salabu aia, nan malolong sasapih pinang, nan malolong sagagang siriah, nan malolong duduak, baiak manolong jo muluik nan manih sakalipun. Mangko bapahalolah masiang-masiang. Andak itu yo? Iyo, baitu. Dan daripado itu pulo kito ka masuki bulan suci, bulan Ramadan. Hablum minallah, hablum minannas, salah Tuhan mintak tobek, salah ka manusia sagiro mintak ampun. Apo sinan? Kan juo-juo bak pituah Datuak. Balari dari ka koto, balari ka koto tingga, pucuak diganti nago sati, lah rabah rampai kain. Rabah dilendo, lendo kudo, kudo banamo si Burani, kudo nan balun kanai kakang. Jokok di ari nan sarikat nangko, kito abihkan gawa jo kilaf. Jokok ado kasek-kasek di ati, jan barubah di ari maso nan ka datang. Andak tu. Iyo, baitu. Oleh Datuak, Datuak Kuno Tua. Iyo, lalu kalau Datuak Kuno Tua. Sakiro-kiro tu pakaun di ambo. Lai dicaliak ka buku, buku lah kabua, lai caliak ka guru kaji tak dapek. Anu baiak kini, jokok kurang, iyo batuka, sentiang babilai, umpang basisik di Datuak, Datuak Kuno Tua. Lah sampai di Datuak Kuno Tua. Bilang sakitu dahulunyo tu. Sabalah Datuak, samintaro nak ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Dahulu, anu Datuak. Saba, anu Datuak. Datuak Kuno Tua. Iyo, anu ka Datuak Kuno Tua. Nan sapanjang parkaro Datuak tadi, iyo lah ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Nan pituah daripado baliau, apo jikok di Datuak tadi kan iyolah hadis nan panjang, di ambo hadis nan pendek sajo nyo lai tu. Kalau ka pendek kan, dan kaduo lah Datuak diri, kan lah barantang, lah batok, lah babilang, lah dibangkik si tambo lamo, lah Datuak curai karuniang jo pusako. Curiang jo bariang, cupak jo gantang, tatah limbago niniak kito nan lah tadulu dahulu. Kalau duo nyo bana, kan lah abih taduak di minggu, lah nyimek tanjuang jo rantau, sabarih tiado nan tingga, sanitiak tiado nan ilang, salatak arang ka pupuk, sapading nan indak Datuak asak. Apo jikok kito umpamokan nan sapanjang parkaro Datuak tadi, ibaraik pakaian balai, panjang jo singkek, laweh jo leba, lah ka guno balako kasadonyo. Jokok satampuak kan ka papan tuai, sampu ka sumpek labu, bahanyo ka putuak api. Bajaik tapi ka suonyo, basirek sibia bantanyo, dan kato lah gaek daripado suonyo, lah Datuak curai karuniang daripado pakanyo. Apo nyo kini, jokok kito etong kaciak jo matiak, satahun parang tak ka sudah, sabulan saketo tak ka usai, umpamo bilang tasik di pantai. Mamituang bintang di ateh langik sabanyak samuik salimadu, nan manuruik adaik jo pusako. Apo jikok manuruik adaik jo pusako nan pituah daripado sagalo guru kito? Ado tidak toh panjang ka barek, kurang ka duduak, kupang ka basisek, lah manangah bak tulang pungguang, ibaraik pamatua tadiri bana di kapuak-kapuak bulan. Apo jo kini nan pituah daripado sagalo guru kito, lah baikuikkan pado Nabi, basarukan pado malaikat, mintakkan doa kapado Allah Muhammad dan Rasulullah di Tuhan sagalo alam. Apo sinan ka juo-juo bak pituah Datuak? Guntiang urang ampek angkek dibawo urang madiangin, disalang apo ka gunonyo, ka paguntiang kain di dalam pitih. Apo jikok di kami, indak ka manjadi kasanjo sumek, manjadi umpung satu rahim di mari maso nan ka datang. Indak ka barubah buluak jo ati sampai dari dunia sampai ka akhirat nyo lai. Sakian nan ka lahia nan sapanjang pasambahan tiok tading, anu Datuak. Lah sampai Datuak Pulau Tuah. Bilang saibu itu dulu Datuak Pulau Tuah. Anak banyak kok ado Datuak nan namo Silang Pangka Karajo nan Bujang. Iyo lah dianyun di aia nan gadang, diimpik tabiang nan runtuah. Anu baik, pokok kumain lah lapeh dari tangan. Iyo lah, Tuak. Guru kito lah doa, yo, Tuak. Babari kami jangan. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنه سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وذنوب ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله واجعل الجنة مثواه. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها واجعل الجنة مثواها. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وكبيرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم قبرهم روضة من رياض الجنة، ولا قبرهم حفرة من حفر النيران، يا الله، يا رب العالمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وأمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب القبور، وقنا عذاب اليوم المحشر، وقنا عذاب النار. اللهم أتم لنا أعمالنا واجعل لنا أمورنا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا أعمالنا واجعل لنا أمورنا بسوء الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bala Datuak, Datuak Rajo Kecik Basa. Yo, lalu ka Datuak Penonton. Babari izin panjang. Bala Datuak, Datuak Rajo Kayo. Babari izin panjang. Bala Bapak Wali Nagari Tuan Maruah Tuah. Babari izin panjang. Bala Tuan Sulaiman. Babari izin panjang. Bala Datuak, Datuak. Babarih baizin. Bolo Tuan. Babarih baizin. Bolo Tuan, Tuan Pakiah Sutan. Babarih baizin. Samo-samo tu ya. Bolo Angku, Angku Datuak, Datuak Kayo. Babarih baizin. Bolo Datuak, Datuak Rajo Alam. Babarih baizin. Bolo Datuak, Datuak Panglimo. Babarih baizin sarato jo maaf. Hanyo Datuak. Bolo Datuak, Datuak Gamuak. Babarih baizin. Hanyo Datuak. Bolo Datuak, Datuak Sati Purno Mudo. Babarih baizin. Bolo Datuak, Datuak Basa. Babarih baizin. Bolo Datuak, Datuak Marasutan. Babarih baizin. Hanyo Datuak. Bolo Datuak, Datuak Manti Batuah. Babarih ambo izin. Hanyo Datuak. Bolo Datuak, Datuak Bagindo Rajo nan dari Mudiak. Babarih baizin. Bolo Datuak, Datuak Garang. Babarih baizin. Hanyo Datuak. Bolo Datuak, Datuak Sutan Pamancak. Babarih baizin. Hanyo Datuak. Datuak Panglimo Sati. Babarih kami izin, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Rajo Sulaiman. Babarih kami izin, Datuak. Bolo Datuak, Datuak Paduko Alam. Babarih baizin. Bolo Datuak, Datuak Rajo Malano. Yo, lalukan, Datuak. Babarih baizin. Hanyo Datuak. Lah samo-samo ya, Datuak. Babarih baizin. Bolo Datuak, Datuak Rajo Tuah. Iyo, lalukanlah Datuak Pono Tuah. Babarih kami Datuak Rajo Janang itu. Baitu. Bolo Datuak, Datuak Labuah nan dari Mudiak. Babarih baizin. Dari Mudiak. Babarih baizin. Oh, lalukanlah Datuak Pono Tuah. Sungguahpun Datuak, dang kato lah rapek, sagalo Datuak nan banamo Selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang ka tampek ambo mangumbalikan pasambahan. Abah di ambo, kan tidak toh ka taratok, bak ibaraik urang bacatua, ka tatiok ubak bilang, malainkan sambah data pasambahan ambo. Sungguahpun sado itu ka saisi rumahnyo lah tampek ambo mangumbalikan pasambahan. Abah pado Datuak Lelo Batuah lah tampek kumbali pasambahan ambo, hanyo Datuak. Kapado Tuan kito malah Datuak mangumbalikan. Adopun nan ka ambo pasambahkan kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Buntak nan bilang tangah-tangah, bulek nan ampek basagi, tak tadapek kito sambah manyambah, lah kato bana sajo nan ka dibanakan. Manolah kato bana nan ka dibanakan daripado kami. Ka ilia ka Pulau Kunjuang, anak rajo basuntiang limo, durilokan selang-selang, durilokan samek-nyamek. Ambiak anak tolong tunjuak jarami di ateh dulang. Jokok rasaki ka lah samo kito tarimo, doa lah samo kito tampuah, jokok pakarajaan ka lah salamaik, nan manarimo lah ni'maik, ka lah duo bana lah kito pati baju di dunia. Abah jo kini jokok kami lah nak bamohon pulang nyo lai. Mangkudu urek baselo, baselo lalu ka tipuah, lalu ka paringinan padang panjang. Datuak sagalo jo pangulu nak urak selo, tuan sagalo alim nak mangkai simpul, kami nan banyak nak mairiangkan pulo di balakang. Sakian sajo sambah jo titah nak baturun kapado Datuak, Datuak Lelo Batuah. Lah sampai Datuak Pono Tuah. Bilang sanggup dulu Datuak Lelo Batuah. Sambah Datuak. Karo nak ambo paiyokan kapado sagalo Datuak nan banamo Selang Pangka. Indak dahulu, hanyo tu. Sabar. Datuak Punoh Tuah. Iyo, lalukan Datuak Lalua Batuah. Pado Datuak nan pitua di Datuak nan namo silang pangka karajo nan junjuang. Sajaknyo pidato ka bajawek. Alah pihak pado sadakah kami nan namo silang pangka karajo nan junjuang. Hanyo lah tu. Datuak, Datuak. Lah sampai Datuak Lalua Batuah. Bilang sakitu dahulu, Datuak. Nan pitua daripado sagalo Datuak kito sarato sagalunggul. Aba jo kok di ateh sadakah Datuak. Ganggan ka lah buntuak rumah Datuak. Aba jo kini lah ka kami kuasokan sajo, Datuak. Lah sampai Datuak Punoh Tuah. Bilang sakitu dulu. Di kami nan namo silang pangka karajo nan junjuang bak pitua Datuak juo. Luruihlah jalan ka Malalo, basimpang jalan ka Suliak Aia, kain tarampai tigo itu. Jokok sadakah lah ka kami bawo, jo doa ka kami baiak, nak sampainyo pahalo ka urang siko. Jarakallahu fima ataita, barakallahu fima kadaita, jarakallahu laka tahuran. Anu baik ni. Nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, nan pitua daripado sagalo Datuak, nan namo silang pangka karajo nan junjuang, kan iyo juo bak pitua Datuak. Dalam duduaknyo amang barulang, balewang langik ka jarajak, dalam banda Sikuang luruiklah padi jo kudo kami kapeh dalam suku. Tuan jo Datuak ko lah nak pulang, baliau angku ko lah nak pai. Bukak selo bawolah tagak, ambiak sadakah sorang-sorang, nak kami lapeh dari siko. Anu baik kini, jokok turunnyo buntia, iyo jo salawek tigo. Sakian nan ka baik nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, nyo lah Datuak. Lah sampai di Datuak Lalua Batuah. Bilang itu lalu Datuak Punoh Tuah. Nan pitua daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru, kan iyo juo bak pitua Datuak. Balahan baju ka dijua, suto jo mako bawo pulo buliah dijua, nan taluak bungo taserak di jalan lapak, di baruah karek batang padi. Kok lah baitu nan pitua, buliah pitua dari Datuak, suko ati manarimo, sado dibukak surang tagak, suko duikan surang pai. Sadakah kami bawo surang-surang, aba jo kini di ateh salawek tigo, dikandakkan molah kapado guru kito. Nyo lai Datuak. Baitu lah. Kalau Datuak tu lah tu. Iyo lalu Datuak. Baitu lah. اللهم صل على محمد. يا ربي سلم عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب سلم عليه وسلم. محمد. يا ربي سلم عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب سلم عليه وسلم. محمد، نبي محمد، خاتم النبي، رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب سلم وسلم. صلى الله على محمد.